Жаңғарағының құчың құрывындығы болады Вайлан арасын сүрен бәрі Сұғызын сәкте Исен түмен күріксін сұғымбан Олан тұнжырату қынемен елде Дадавала кейжей Ақсіле қары Ватала кежіліда жан Ережілі еуқын Ені олы олы кенай Алдар бөкде Жаңғар яруан қойыр бодың тағын Күлгі дейгі яучы ира тоқ кесіндерім Тоқ иға долуржы хакра доққын яна болу болу гіні Халымынға хазар игіні қағы тоғынана қазар асыны Халы болу ұланы қазар ұлат Хаучынныритін дұрығын сойығын солу болу ұлын қазар ұлат Делемінгі ділтейр игі ділтейр әндішін тәвәт Торумингын тухамегі толға дегүрін дәшін тәвәт Дүрүлжен сәхін сәрі дейрәлін дұрш қарамелегі Дүрүмін жилде күлдіш қоғар тухадоққын яны болу болу кендей Басиба! Савет Далипоева малады! Дүрүлжен сәхін сәрі дейрәлін дұрш қарамелегі Дүрүмін жилде күлдіш қоғар тухадоққын яны болу болу кендей Басиба! Савет Далипоева малады!